Aet bet tost din paseal hein, bet fall bet fall din ne gall gwall dra ganin memestra kwa, ha 'm eus c'hoant kontañ an dra deoc'h. An aio fin miz Even setu me gant va gwreg ha Marie-France a zo aet hiziv a lavaro deoc'h ma deuit ket gwir, e ni 'no c'hoant d'ober un dervezh bras an dervezh-se. Da gentañ tout en o c'hoant kas da vugale vihan betek Menez-Meur, hein, Menez-Meur eo. Da gentañ tout vo dezho d'ober anaoudegezh gant ar bleiz ha gant ar bleizi. C'hwi 'peus gwelet ivez war ar journalioù bet skrivet bet klevet ar bleiz o yudal etre Lanniliz ha Plouien. Hag ouzhpenn me zo chom just eno, etre Lanniliz ha Plouien. Setu me lavare a vugale vihan ma c'hellan kaout anaoudegezh er bleiz, kudio da gaout aon ma ne gavan ket ar bleiz d'ar bennak kwa. Daou vloaz ha pemp vloaz a vugale vihan. Setu D'ar mintin, ni zo ya da bred da vont da Menez-Meur. Hag ouzhpenn, ouzhpenn, ya, ouzhpenn. D'ar noz en doa pedet Mikael Kong amañ hag Yvonne da zont da zebriñ. Bon, ni 'no c'hoant trugarekaat Mikael Kong abaoe tout an amzer 'mañ labourat evit ar brezhoneg, evit an Téléthon, ouzhpenn c'hob. Aterkañs, non. Tregont vloaz, tregont vloaz 'mañ oc'h ober an dra kwa. Evit trugarekaat anezhañ, en doa pedet anezhañ da zont da zebriñ d'ar noz kwa. Da ze ha Mikael lavar din me vo da seizh eur hein, bon, ba mat eo, me da seizh eur, me ni vo en gae dir sur. Hag ouzhpenn, ya, me 'mo pedet anezhañ ya, ba mo den da vezañ pedet en-dro da zont da Saint-Pabu, bet da Blouguin da a-blaez war-lerc'h ya kwa, bon, mo. Setu, da mintin omp aet, omp loc'het, omp aet kuit da, da Menez-Meur, o extra bendervezh ha ah. En omp bet welet ar bleizi, welet ar saout, welet ar chatal, ar moc'h hag a deñved zo eno. Ar vugale vihan eo paset kontant, ar vamm-gozh eo kontant ivez, ha tad-kozh eo kontant ivez. Setu da da c'hoari hanter kaset da vugale d'ar gêr hag ni a vugale zo chom e Kerarlin ha setu ni o zen er distreiñ. Omp distroet buan dre hent an dieubidigezh, rue de la Libération evel an iliz dre an navez. Tu omp negat barzh ar rond-point Leclerc eno, setu Marie-France da basal a din kar vije ket pell mont da prenañ un nebeud defotachoù e ti Leclerc, mankout a rea deomp un tamm mout penaos petra vanke deomp tammig kafe bien sûr d'ar c'hafe hag ivez amann a vanke deomp ya. Bon c'hwi 'oar Sans beurre, un vrai breton meurt, setu m'o ket c'hoant mestra, m'o ket c'hoant tailhañ an amann da Mikael quoi, setu bon, setu oui, setu emmerd ti Leclerc eno, poent a gae ti Leclerc, leun a dud 'barzh ar magajenn, oh là là, leun a dud, hag a yo kemet er gestenn ken digor. Setu bi ni ankouaet pell kemeret un tamm amann, kafe, Moutard n'o kemeret diamestra. Bon, moutard eo poent-se eo diaes da gaout. Setu kemeret moutard e kenkaz. Hag d'am meno o redal neuze e-kichen ar dirak ar gestenn eo leun a dud kwa. Tud on deuet diwar eno tuk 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 c'hoari gant ar gant ar pellgomzenn tuk tuk ha me 'meus hini ebet setu me o sellet ec'h an dud kwa. Hag dirazon eno eo ar vaouez gozh edon. Ar c'hadi leun-bourr ganti. Boutalioù, traoù, kouignoù, tout ouais. Me lâr mat, met tout ar re gozh n'emaint ket vevañ diwar ar radenn 'ta 'welan-me. Ha setu mat, bon, ni o c'hedal eno. Kentañ gwelet, a vaouez gozh edon, tont da va c'haout. Oh Jean-François, emi, oh Jean-François, emi, ma vijes ket bet aet te, emi, an an paset p'o bet marv va, va mab Thierry, emi, reuzan ket penaos 'mije graet, emi. Me a dit, mais, mais, mais n'on ket Jean-François, mais, me zo Jean-Louis, me. Oh Jean-François, emi, oh Jean-François, ma vije ket bet aet, reuzan ket penaos 'mije gellet harpañ, emi. Ha tu i, me a dit, mais, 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 mais n'on ket Jean-François, me. Et tu i dont da leñvañ war va skoaz, da leñvañ war va skoaz, oh Jean, oh Jean-François, Jean... Bon, petra 'm eus graet? Laosk ani da leñvañ war va skoaz gant ma re vat di. Din me 'rae ket zroug ivez kwa, setu bon. Setu mat. Setu se ne gae ket tro ar plac'h kozh da baseal e-barzh ar gestenn, hi lak tout he zraoù war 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 an tapis eno. Setu bon paseet kwa. Setu ni nebeut amzer goude-se ya. O n'int ket bet pell lakaomp pezh an noa hein, pan eo tamm kafe, amann hag moutard hop. Tu ne gae ne gae da baeañ neuze hag penaos Ar plac'h a yoa o tal ar c'hezh là deomp gant da gartenn monsieur. Ya ya gartenn sans contact me. Ah il tuk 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 ah encore ober contact me. Ah ben deux gant contact me. Setu 400 euro ha 85 me. Hein? gas, pas de contact nemet. 4 euro ha 80, 485 euros me. Ah ya ya me, me lakaet 'm eus hir war ho kont defotachoù ho mamm. Defotachoù va mamm me. Ya me a vo gozh zo paset dabo da en deus lavaret lakaat an dra war ho kont. Met met n'eo ket va mamm-me, n'eo ket va mamm-me, n'avezan ket ni memes-me. Ah ben hi lavaret ah mais n'eo ket posibl me, ah non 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 mais ah ben il ah ben yo mais hi deus lavaret lakaat an dra war ho kont ret eo deoc'h paeañ. Mais ah non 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 mais ben ket ah ben ne ket galver an archerien me bremañ. Ah ben tamm an dra, ha me 'wele an eur paseal tamm kwa. Aet on da gaout deja seizh eur nemet pemp pe nemet 20, met dav Mikael 'oa da gaout a gavo an dor an nor kloz on me hop, setu bon. Hag ar Marie-France da paotr da plac'h e-tal ar c'hest, Tommy, Leclerc a echei kemer an dra, Tommy, kement all arc'hant peus aet c'hwi Ha c'hwi gav deoc'h emi Leclerc amañ eus frejoù bras ivez, n'eo ket tout emi. Oh ben ma front n'eo ket poent kaozeal lec'h an dra mais bon. Bon mais me zo da baeañ eme. Ha me me dastumo war un me da da d'an ti da d'an ti-kêr me non d'an ti da Charrienne me da zougen klemm a-enep Leclerc hag a-enep honnezh ar c'hengozh eme. Setu bon paeet gant ar gartenn kwa. Aet e-maez pone e-maez Petra a welen aon fouzh ar parking didon. Va vaouez gozh o fourrañ tout an traoù he zraoù 'barzh an oto ha 'barzh ar c'hof omp mat. Met da studiañ. Da benn-hêr di kwa. Lato madame-me n'eo ket doare d'ober morse mui, me lâran dit kwa. Ha hi didon. Hep ger ebet. Kamera d'he zisklaver e paraplu morse. Ha fourrañ anezhañ 'barzh ar c'hof. Ha me didon. Daoubleget gant ar boan. Hag aet goude-se on semplet hag o-se 'm eus ket bet chout an netra ken. Pa on yunet goude-se aet on 'barzh ar gramm gant merc'hed yaouank gwenn gwisket e gwenn tout tro-dro tro din tro-dro din. Me gav din en gaet e baradoz didon. Me gav din en gaet e baradoz. Ya, teir en ospital, peritonit ha tout. Ma gaet oc'h ket ac'hanon, ça bez un diskouez deoc'h, debout per eo parapluie 'barzh ar c'hof.